salam sejahtera. Bertemu lagi di channel R9S. Pada hari ini saya akan review barang-barang yang saya beli dari Mr. DIY. Okey, kita lanjutkan. Sebelum tu, seperti biasa teman-teman, saya review di luar rumah sebab kelihatan lebih menarik ya, dan sejuk mata memandang dengan kehijauan pokok-pokok. Dan ini adalah antara barang-barang yang saya beli di Mr. DIY. Ini kipas menggunakan 5 voltan ya. Dan ini adalah flexi tripod dengan remote shutter. Dia ada remote. Ini dia punya remote ya, teman-teman. Dan ini adalah lampu. Lampu boleh berfungsi sebagai emergency light ya. Dia boleh menggunakan bateri dan juga USB cable. Okey, saya buka ya, teman-teman. Okey, kawan-kawan, kita lanjutkan. Saya review ya, saya unboxing. Ini dia kipas ini ya. Jadi, peralatan yang sangat simple tetapi sangat berguna. Ini dia menggunakan 5 voltan. Jadi saya beli ini, teman-teman, untuk saya kipas untuk menyejukkan saya punya modem, USB modem, sebab cepat panas. Dan saya guna ini, memang ada kipas di rumah, tetapi ini lagi yang lebih bagus sebab dia jimat elektrik, sebab dia menggunakan 5 voltan sahaja. Okey, saya cuba ya. Ini dia. Dan di belakang dia ini ada on off. Ini ya, on off dia. Pusingan dia sangat kuat dan sejuk. Nah, sekarang saya buka ini ya, teman-teman. Ini. Jadi, bolehlah saya merekam nanti ya, menggunakan ni. Dan dia ada ini untuk handphone, mau sambung di sini. Dia ni plastik ya, jadi kita kena hati-hati untuk mengguna. Dan dia ada remote, disertakan dengan remote untuk kamera dan video. Menggunakan bateri. Ini dia punya bateri. Dan seterusnya, ini teman-teman. Ini lampu 5 voltan. Dia boleh diisi bateri AA tiga biji. Bateri di sini ya, teman-teman. Sini, isi di sini, boleh dijadikan sebagai emergency light. Dan ini dia, ini kita boleh guna untuk lampu belajar. Saya beli ini, teman-teman, untuk lampu saya karaoke di Semun. Okey, saya cuba pasang ya. Jadi ini sambung dengan power bank ataupun komputer dan kita pasang di sini. Sudah berpasang ya, teman-teman. Jadi dia sentuh saja. Nah, lagi untuk terang lagi. Ini, teman-teman. Okey, teman-teman. Terima kasih kerana mengikuti saya review dan unboxing barang-barang yang saya beli di Mr. DIY. Walaupun dia simple tetapi sangat berguna sekali ya. Sangat berguna sekali. Okey guys, terima kasih dan berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.